Witajcie w Sudo Performance. Dzisiaj chcielibyśmy przedstawić Wam nasz najnowszy produkt, którym jest Turbo Kit do Lexusa IS200. Z ostatnimi czasy bardzo popularny zrobił się temat modyfikacji tego silnika, zwiększania w nim mocy. Dostawaliśmy mnóstwo wiadomości od Was z zapytaniem, co możecie zrobić, żeby auto było szybsze, żeby było mocniejsze. Z racji tego, że mamy już prawie 10 lat doświadczenia w modyfikacji tych silników, setupy przewinęły się tutaj różne, od wolnossaków przez kompresory i właśnie zestawy z turbo. Wiedzieliśmy, które rozwiązania w tym silniku się sprawdzają, które się nie sprawdzają, które są lepsze, które są gorsze. I stwierdziliśmy, że na rynku obecnie nie ma tak naprawdę gotowego zestawu, takiego stricte plug and play, ponieważ zawsze coś trzeba w nim zmieniać, coś trzeba modyfikować. Czasami na przykład dostajemy parę rur, parę kolanek i musimy sobie sami to wyspawać. Często jest tak, że trzeba niektóre elementy auta modyfikować, na przykład wciąć belkę, czy pas, czy po prostu robić miejsce na ten cały turbo kit. Także często się na przykład nie mieści to pod seryjnym zderzakiem i musicie, krótko mówiąc, rzeźbić. Dlatego stwierdziliśmy, że zrobimy coś prostego do montażu, coś, co zamontujecie za pomocą najprostszych narzędzi, bez specjalistycznej wiedzy, ponieważ dostaniecie instrukcję montażu, dzięki której będziecie mogli to poprawnie zamontować, tak by to wszystko po prostu działało, funkcjonowało i było bezpieczne przede wszystkim. A co za tym idzie, auto nadal miałoby swoją pełną serwisowalność, tak jak był to seryjny silnik. Na czym nam głównie zależało? Przede wszystkim w tym silniku chcieliśmy uzyskać możliwie szeroki powerband, czyli interesowało nas głównie dolny i średni zakres obrotów, z racji tego, że ten silnik się jakoś mega wysoko nie kręci. Dlatego musieliśmy dobrać odpowiednią turbosprężarkę, tak żeby ten setup był możliwie jak najbardziej responsywny, żeby tym autem się po prostu przyjemnie jeździło. Dlatego w tym przypadku postawiliśmy na sprężarkę, której jeszcze dotychczas nikt nie stosował. Jest to turbo z Mazda MPS. Sprężarka, która ma bardzo fajny potencjał, jak na te moce, na które celujemy, która ma małe gabaryty, przez to możemy ją tutaj fajnie wpasować i za tym idzie, możemy do niej zrobić fajny kolektor, który naprawdę będzie działał, będzie spełniał nasze po prostu oczekiwania. Kolejną innowacją, która tutaj się też pojawiła, jest materiał, z którego jest wykonane rurowanie. Jest to kompozyt z włókna węglowego, materiał niezwykle lekki, lżejszy od aluminium, wytrzymały, odporny na temperaturę i ma wystarczającą sztywność, także możemy go tu z powodzeniem zastosować. Elementy rurowania wykonaliśmy z tego tworzywa, tam gdzie było to konieczne, ponieważ mogliśmy uzyskać dowolny kształt tak naprawdę. Przykładowo, chociażby kolanko przepustnicy, często jest tutaj stosowany łącznik silikonowy 90, który przy montażu się po prostu załamuje, przez to zmienia swój przekrój w środku, zmienia się przepływ i się to po prostu średnio sprawdza. Stwierdziliśmy, że ten element musi zostać sztywny. Dlatego u nas jest to przykładowo kolanko, które ma wbudowaną tulejkę pod IAT, także oryginalny czujnik wypinamy z puszki filtra, nie musimy nic wiercić, po prostu go montujemy w odpowiednie miejsce i ten element już funkcjonuje. Co dalej? Z kolejnych ciekawostek rura dolotowa turbosprężarki, tak zwany tip. Ma on zamontowany od razu kruciec do odmy. Element jest tak zaprojektowany, by płynnie zmieniać swój kształt, płynnie zmieniać swój przekrój z większej do mniejszej średnicy. Co jeszcze istotne w tym przypadku? Ten materiał ma bardzo małą przewodność cieplną, także w tym przypadku jest lepszy niż aluminium i lepszy niż na przykład kwasówka, którą często się stosuje. Dlatego mówię, jest to swego rodzaju innowacja. Dotychczas nie widzieliśmy, żeby ktoś takie coś stosował. Chcieliśmy zrobić po prostu coś lepszego, tak? Coś, co będzie tam, gdzie to możliwe, żeby ten turbo kit po prostu się lepiej sprawdzał. Przy naszym zestawie nie musimy ciąć zderzaka, nie musimy podcinać belki. Intercooler mocujemy na specjalnych mocowaniach,
One również wykonane są z tego samego kompozytu, z włóknem węglowym. Nie wymaga to od nas wiercenia żadnych otworów. Mocowania nakładamy na belkę, a następnie przykręcamy śrubkami w oryginalne miejsca, w oryginalne nitonakrętki, które są w niej zamontowane. A następnie do tych mocowań mocujemy od spodu intercooler, skręcamy go na śruby. Śruby oczywiście, jak i wszystkie opaski, złączki, wszystko jest w zestawie, także nic nie musicie, żadnych, że tak powiem, elementów dodatkowych nie potrzebujecie posiadać do budowy tego turbokitu, do złożenia go. Co jeszcze warto wspomnieć? Rury intercoolera boczne. One również zostały przez nas zaprojektowane odpowiednio, tak by płynnie zmieniały swój kształt, bez zmiany pola przekroju, tak żeby ten przepływ został zachowany. Zostały podcięte w takich miejscach, gdzie oryginalnie, gdybyśmy zastosowali na przykład zwykłe kolanko aluminiowe lub stalowe, musielibyśmy je, nie wiem, ścisnąć w imadle, żeby się to po prostu zmieściło. W tym przypadku nie musimy tego zrobić. Po prostu zakładamy zderzak po montażu i nic się o nic nie opiera. Możemy to spokojnie skręcić, także to jest w sumie detal, ale z takich detali między innymi składa się nasz cały turbokit. Teraz myślę, że przejdziemy do kolejnej istotnej części, czyli układu wydechowego. Pokażemy Wam, jak to wygląda, jak my to zaprojektowaliśmy. Także jesteśmy pod autem. Możemy Wam pokazać teraz układ wydechowy do tego auta, który zaprojektowaliśmy. Oprócz skanu komory silnika zrobiliśmy również skan spodu auta, podłogi, tak żebyśmy mogli, powiedzmy, optymalnie zaprojektować ten układ wydechowy, tak żeby nigdzie o nic się nie opierało i żeby móc go połączyć w środkowej części z oryginalnym wydechem. W tym przypadku mamy wersję podstawową, jest to test pipe akurat bez katalizatora sportowego. Łączy się on na V-bandzie z dumpipem, który oczywiście również jest w zestawie. Docelowo w niedalekiej przyszłości planujemy zrobić też gotowy układ wydechowy kompletny, także cały cutback łączący się również w tym miejscu, tak żebyście mieli opcję, czy chcecie sam test pipe, czy chcecie kompletny wydech łącznie z tłumikiem końcowym. Mam nadzieję, że udało nam się przedstawić wszystkie aspekty techniczne związane z naszym turbokitem. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, a postaramy się na nie odpowiedzieć w następnym odcinku. Teraz zapraszam Was na krótki materiał z hamowni, w którym pokażemy, jaki wynik udało nam się uzyskać. A jeśli nie chcecie przegapić następnego odcinka, pamiętajcie o tym, by subskrybować nasz kanał.